Mak bangke, betul nyo lancuang ka apo, Pran? Iyo. Bangke, sapangka, sapangka kini. Ah, ko sapangka Tanjuang Ampalu. Dah lah masuak, oke. Masuak kamera, oke, mamak, oke, juluriang tu, Mak. Ada bawa anjiang, wang sagrut, yo, wak. Yang kecil nang bawa anjiang, yo. Di lua parah, parah. Iyo. Yo, banyak. Iyo, tu doa. Iyo. Iyo. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Stasiun Tanjuang Palu, Padang Galomo, Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Tu, sanak, nampaknyo lah mulai ado kajaran pagi. Kami masih manunggu dunsanak, yo. Mudah-mudahan kajaran tu arah kamari, sanak. Tu iyolah tu. Ah, duduak maunjua-unjua kito dulu yo, Mak, yo. Ayo, sambia kito manunggu kajaran tibo. Ah, lokasi pagi. Yo. Mudah-mudahan, biasonyo kecek tuan rumah atau pangka, biasonyo kajarannyo liek iko sajo biasonyo tu. Macam mana, Mak? Tu, cek, ah. Mak, ah, tu, ah. Hanyo masih TV ko, ko. Tu nan gagah baliau tu, ah. Ah, masuk YouTube ko tu. Ah, nampaknyo ado kajarannyo, sanak. Oh, sanak, nampaknyo kajaran arah kakin, sanak. Mudah-mudahan kamari. Kalau anjiang ndak mau dibuka deh. Hah? Kajaran banyak, waduh, oke. Kajaran baru, sanak. Cek Farel. Ya, mudah-mudahan. Di apo, di apo ni? SMA 7. Oh, Kuajo ah. Mantap lah, Cek, lah. Ah, buliah salam Porbi, Cek, nak. Salam Ah, salam Porbi, ya. Ah, salam Porbi. Dari Porbi Agam Bukittinggi. Dari Porbi Agam Bukittinggi, dunsanak kito dari Bukittinggi. Ah, iya. Dari bukik, dari bukik, Mak Bangke, mantap. Yo, kebetulan dunsanak, ambo sambia manunggu kajaran. Kebetulan batamu pulo dunsanak kito di Bukittinggi. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton dengan Mak Bangke. Ado kajaran, Pak, dunsanak. Mamak dapek taranak, iyolah nan santiang-santiang ni, Pak. Ah, banyak juo yang canggih mukak taranak sonta sanak. Ado kajaran ndak paralu ukak kala, ado tali-tali se mukak balapen. Sekitar tujuah ikua taranak malarin tali ka ateh ka dalam sanak, dondo nan pulang lai. Ampun. Tujuah buah tali nan nyo lari ni taranak. Lai ka pulang jo tali-talinyo tu. Ah, mungkin ka tiwak tali tingga. Ah, tali tingga. Ah, anjiang babaliak, selamat tinggal bang, cek. Ampun, ampun. Ampun. Dunsanak, kini kami manunggu kajaran salanjuiknyo dunsanak basamo rombongan pun samo kamanakan kami, generasi muda penerus. Mudah-mudahan basosoh sanak. Mudah-mudahan. Hei. Dapek ciliang dah. Barasiah nampak ado urang ni nah. Barasiah. Bawa ciliang deh. Nah, ado urang tak ciliang, ado dapek deh gigik. Saketek sajo, ding. Pandai nah. Iko kiroan nah. Lupo lai Mak Bangkeh dunsanak. Mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak bado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.